adran B. Gan sicr. Yn y canol, Margaret Edwards o Frydfa Newydd yn beirniadu yr adran B. Dyma hi ar y dde. Margaret Edwards yn gweud cyn dechrau barnu bod hi'n moyn geffil i gerdded, ceffil melyn sy'n ar y chwith. Mae hwnna'n cerdded. Mae hwnna'n cerdded yn bwrpasol. A gawn ni weld pa mor bwrpasol os fydd y cerddediad yna yn un buddigol. Croeso ato ni, lle mae'r tensiwn yn cynyddu yma yng nghanol y prif gylch. Pencampwriaeth Gwrywaidd, y meirch yr ebolion a'r adfeirch yn dod nôl fan hyn i fynd am y Pencampwriaeth yn yr adran B, y Merlod Cymreig. Rob Jones, ti wedi cael dy blesio yn fawr iawn gyda'r olygfa sy'n o'n blaenau ni, ac ambell un yn dy eiriau di yn symud fel peiriant. Ma nhw. Mae un dyn bach yn, ond wy'n edrych ar y pictiwr hyn o'r cyffyled tu flaen i ni. Gan bod yr poni bach yn ffefryn i fi ac yn symud, yn sefyll mas am ei symudiad, wi ddim cweit yn siŵr, wi'n credu dim na dewis margu. Lle ti'n mynd am Jan Pete Moonwalker yn dwyt? Wi'n hoff iawn o fe, ond am y wobr hyn, wi ddim yn credu. Ta fe geiffau, mae margu moyn rhywbeth ty bach fwy o hyd, fwy o ychyder, mwy at y marchogaeth. Wi'n gobeithio bod fi wrong fyna, ond agored yw'r gystadleuaeth hyn. Le wyt ti'n credu eiff Margaret Edwards? Ni margu fel ti'n gael? Mae yn ganol doi a nifel nawr. Doi geffil chestnut, geffil y melyn, mae'n gadael canol nhw nawr. Mae'r ddoi na'n ganol y llun. 1, 2, 3, 4 o'r chwith. 3 y trydydd a'r 4 o'r chwith. Ond byddai hwn yn heiddi fe fyd. Mae hwn yn benderfynu. Mae fe'n anodd i benderfynu yn y farn i. Margu mor dawel ag arfer yn cerdded, fe dim byd yn becso ddi. Mae wedi gwneud i gwaith yn dawel hyderus. Jan Pete Moonwalker o'i blaen hi nawr, o'r march Jan Pete Class Act a'r gaseg Cadlan Valley Jodet, ond tybed os mai lawr y linell eiff hi. Wi ddim yn gweud hagor. Wi ddim yn gweud hagor, ond wi just yn gweld hyd. Wyt ti'n dechrau fel deall i iaith i chorff hi mewn ffordd? Ie, odi, mae hwnna'n gweud lot. A fi o hyd yn noticio, amser mae'r llaw yn mynd ar yr hip, mae rhywbeth... Mae yna rhyw benderfyniad. Mae'n meddwl, wi ddim yn gwybod, gewn ni gyd i siomi nawr, wy'n siŵr. Credu eiffi nôl at y stiward nawr. Wi'n timlo bod na benderfyniad ar drod. Mae yn anodd i ddarllen. Ni o hyd yn cael sport bob blwyddyn yn pipo ar ei gwyneb i. Ni ffili gweld y llyged. Mae'r het yn cuddio'r llyged. Mae rhaid newid yr het na nawr. Dwi'n ni gael neges i Margaret Edwards i newid yr het na. Le ni'n mynd? Le ni'n mynd, Rob? Wel, oedd e'n heiddi fe. Enillydd yr dosbarth y meirch. Mae fe'n beiriant bach, ti'n gwybod. A yn ein farn ni, mae hwn yn boni, mae fe'n Gymraeg. Falle ambell waith yn yr adran B, ti ddim gweld digon o'r character Cymraeg na. Dewis da, Margi, dewis da. Wy'n falch dros ti, Rob. So dyma ni, gorau o'r gwriw y flwyddyn hyn, yn yr adran B. Dewis digon poblogaidd, wy'n siŵr. Dim ond yn y tŵr, ond yr holl bwysig, yr llyged tu fas y tŵr yma yn y genedlaethfa. Jan Pete Moonwalker, Steph a Janet Mansfield. Jan Pete Class Act yw I dad. Mae fe wedi ennill yn yr gystadleuaeth hedfyd ac allan o caseg o enw Cadlan Valley Georgette ymlaen eiffau nawr I gystadlu yn erbyn yr merched I gael gweld pwy bydd prif
bencampwr yr adran B y flwyddyn hyn. Un cam bach arall i ryw geffil a un cam bach arall i'r beirniad Maggie Edwards. Neis, Rob. Fi'n disgwyl wrtho ti. Wi yn disgu wrtho ti. Weles i bunes ti fyna. Di golygu cymaint, a wi mor falch bod ti a Margaret yn gytun. Along with the Welsh Ponies Society Championship Rosette. And as the Shires take their lap of honour around the end of the main ring there, whilst you show your appreciation for their best efforts today, I have the results for you. So first place goes to 2107, and cynta I 2107, sef AJ and CJ. Yn beiriant perffeth a wedi hawlio Pencampwriaeth Gwrywaidd y Merlod Cymreig. Dyma ni Jan Pete Moonwalker yn llawn heiddi y Pencampwriaeth yma. Llon gyfarchiadau mawr iawn i Steph Mansfield yn dangos a'i mham Janet hefyd, y ddau yn gyd berchen ar Jan Pete Moonwalker. A gwych gwybod hefyd bod Margaret Edwards y beirniad yn cyd-fynd ynghyd sylwebydd i Rob Jones. Pedwerydd 2-1-6, sef AJ and CJ Cleven with Shorty Lady Grace. Llongychiadau mawr I chi gyd, ac yn hefyd, mae gennym ni y ceffygwyr wedi bodoli orau yn y dosbarth yna, sef 2-1-8. The best shot Shire within that class goes to 2-1-0.